Danki Prome Minister pa lidera pa guia nos den e proceso di renobacion di Aruba, renobacion di nos barionan, renobacion di nos casnan. Y danki na FCCA pa e inversion di hende, di placa, di atencion. Si, nos a wak hopi negligencia y tin bia scarsedad di medionan, pero ta tempo pa nos renoba nos pais, ta tempo pa renoba nos barionan y bou liderazgo di Prome Minister Eman e atencion ta bisto. Tur siman e ta den bario, tur siman e ta wak, anto ora e bin bek atari fo'i di su bishita den bario, mi ta kere ami ta prome ariba lista, tin bia for di auto ku chomon e ta mami baba bo sa bai den kaya ey tal kos bo tin ku bai hasi algu i hasi lihé. Dus mi trabou ta manera ta bisa cut out pa mi. Pero danki na e atencion ey, constante, continuo, nos por bay mehora nos bario. Nos no mester di mas hende, nos mester un miho organisacion, nos mester un miho atencion continuo, structural pa nos barionan. Nos ministerio ta encarga cu cantidad di e ploegnan, hunto cu colega Dowers encarga cu Senimar, nos ta trahando plannan mas concreto pa en berdad limpiesa di nos pais bira un prioridad. E no ta solamente agradabel pa biba den un bario limpi, pero e ta bon pa nos salú, e ta bon pa nos gevoel di tene ki esaki ta nos pais i e ta limpi. Awor aki lamentabelmente e no ta ainda. Manera dicho di di e organisashon ku mi ta representá, ainda falta. I nos falta un atencion cu pa hopi aña nos no a wak den nos barionan. Hunto cu FCCA nos ta haciende, nos ta haciende pabou, nos ta haciende pariba y nos ta bay hacié tur caminda. Awe nos ta inicia un bunito proyecto di renobacion di verf di drecha e casnan aki y mi ta sigur hunto cu señor Wever, cu FCCA, cu nan fabuloso team tin hopi mas pa bin. I nos presensia awe den Village pa hasi kambionan nesesario, pa hasi e mantenshon nesesario, lógikamente tin su signifikashon físiko di e renobashon di e bario, pero e tin un signifikashon por ta tambe mas grandi pa e konsiudadanonan di Village ku nan no ta lubidá ku nos ta ei, nos ta kòrda riba nan kalidat di bida, FCCA ta kòrda riba nan kalidat di bida. I huntu nos ta bai purba di hasi un deferensia aki tambe. Algun aña pasá den un gobernashon anterior nos a invertí den e infrastruktura di Village, e tempu ei e infrastruktura aki di klinkersnan, trotuarnan, matanan a wòrdu poní i e promé fase tambe di renobashon di e kasnan. Awor algun aña pasa i nos ta bin bèk huntu ku FCA pa hasi e renobashon di e kasnan. Manera señora Wever a bisa, tin un petishon di biaha tambe pa mira ku no solamente e kasnan pero ku nos lo por hasi e kuranan tambe. Mi ta sigur ku entre señor Herdey i señora Wever nan ta bai hasi algun berekening finansiero di kon nos por tambe renobá e kuranan. Mi a kompartí ku señora Wever pa medio di Jaime tambe e posibilidat ku pasobra den Village tin basta kas ku durante tempu a wòrdu bendí i lo para un poko straño si e kasnan ku ta di hür ta bai haña un kurá nobo anto e kasnan ku a wòrdu kumprá por ta ta bai tin tòg un diferensia si den e paketenan ku RCA bai presentá si por ofresé Esnan ku e sigur ku tin un hipotek ku RCCA e posibilidat pa hasi e kambio di kura simultaneamente ku esnan ku ta hür e kas. Pa Aruba esaki ta un señal ku e atenshon pa e kalidat di bida di nos hendenan, unda nan ta biba, unda nan ta rekreá, unda nan yunan ta lanta, tin prioridat di e gobièrnu aki. I tur siman nos ta kana den un bario pa mira kiko mas nos por hasi. Tin bes rekursonan finansiero, otro retonan ku tin, por ehèmpel di siguridat, tambe ta hunga un ròl den e barionan. Pero dor di tei nos ta mira, nos ta skucha i nos ta realisá e importansia Di kambionan ku nos tin ku introdusí i p'esei ta importante tambe pa tur siman nos ta den un bario pa por rekohé for di e konsiudadanonan e nesesidat. Un danki na e tim di FCCA, mi ta sigur pa bo prepará pa bo kuminsá fèrf 140 kas, pa bo koordiná esaki ku tur e siudadanonan, esaki ta un trabou grandi. Danki na e tim.